Pamiarsa, Sanggar Tari Hana Sangkara, Banjar Telanga, Darmasaba Badung, nyuguhang sesolahan sane mamurda Pegatuakan, prasida nglangunin penonton ring kalangan Ratna Kanda, Taman Budaya Art Center, Denpasar. Pagelaran seni saking Sanggar Hana Sangkara, Banjar Telanga, Desa Darmasaba Badung, magenah ring Ratna Kanda Taman Budaya Denpasar, nyolahang drama tari inovatif sane ngunggahang murda Pegatuakan. Pegatuakan tegesnyane pegat, pinaka panguntat galah uncal balung. Uncal balung kapracaya pinaka galah tenget ngawit saking rahina Sugihan Jawa kantos Buda Kliwon Paang. Ring rahina Pegatuakan, kramane ngawitin galahnyane malih masikian madasar Tri Hita Karana. Ngajak lima premane ngrebut makejang ngaba celurit cang sing nyah kata ya. Cucu aja. Au, men tolih cang celurit ya lengkong makejang gitu ya. Nduk kene. Celurit mula lengkong. Au. Pak serap pak urin ya. Pang lah ci wigunan idup, masuk ci pang dadi dokter. Yen mau nyidang ci nyuluh ban meka laksana sastra anggo keken, Pak. Rene cucu, eh. Pang dadi dokter ci sik yen bedan keken, Pak. Oh, silakan masuk pang dadi dokter ya, bidan. Ben cang dengki, oh. Dengki, Ben. Ben. Iya. Cang sing nyak dadi dokter, Kak, gitu ya. Cucu beler nih. Aden cang dadi bingkil tuh gitu ya. Cucu eh kita. Au. Adi bisa gitu. Dua aku ane bingkil ya gitu. Weh, sing ada unduk, dua kan dokter, eh. Bingkil ya, udah raken dia dua kan. Adi bisa gitu. Matian bingkil ya, bang, cang motor mati, nak hidup bener, Kak, gitu ya. Hah? Ya dokter, bang, pasien mati, kita sing hidup, Kak, gitu ya. Yo, bang, manjur sing masuk. Weh, cucu brengsek, kau. Kacritayang krama Hindu sane sibuk ngamargiang upacara agama, mawit saking panglingsir, teruna kantos anak alit, samian mapidabdab nyiapang sarana upacara sadurung pangrauh Galungan, tur pamuputnyane ring Pegatuakan. Sanggar Hana Sangkara, Banjar Telanga, Darmasaba, Kecamatan Abiansemal, Badung, antuk penata tari Ni Putu Indah Yuniari, S.Sn., Kadek Wiliananda Saputra, Dalang Wayan Sumatra, Agus Sudiatmika, Bali TV.